ka sing sejan ka tayo baar ha porpas ka cimpule na kesti banekong Paulus bakut Syekh Kristan Korin kalanong ka bakharsan kat khot iwe perang ngakwa ban pen kat mau yepi ko para bah kanu kerkom ngala yalap api yang gospel ya ka ba pilio diang ha ka ba pila yang scam da ka ba pelaj im yepi lada pi bar scam ka lada pila ngej leno na bangal IT pateng hapi kum ka bakong santam ya kata ka ba ngaru ngala yop diang bau kris ulayap na bantai ki pop juni kat kum bicinto mula tep ya ula mipat ya hau hakasngi balai kat kum bicinto bad ula pau hau kepas nangta haki kar arngut bad nangta ula pau haki sans pangut tam ki pra bengej hakaju kapor ki babun na ki badang imbenta wala don ki bayap nangta ula pau hau jokob nangta haki apostol baro kadue ya baro wakum ubala syu kalor ula pau hangaru kasam kebakat kendai khot iwei arlai lusau ka cingpule na gospel bakut katkum uyonis kalanong bakat sau kat khot riu hadu khat sau ha kata kapor ujisu ulaong hau Thomas ngalong kalenti ke cingsha ber ke cing im omdon bapoi syokpa laik danga lada pila itu yanga pinjin dala itu yokpa jonga adu menta pi itu ya bat pila yo ya u Philip ulaong hau go try to pen ise hangi yokpa tang kata ngila don kam jisu ulaong hau kata ngala don rengkat bat pi Henry pimpat itu yang ngamo Philip uta ula yoi nga ula yoi yokpa te balikin piong hapen i hangi yokpa hatu pimgej bangalong haupa pat perpa ulaong hanga yakitin ki banga kren hapi kam kren nalade Henry ukpa ula yesha hanga bula le ikam chung tongej yanga bangalong ukpa bat ukpa ulong hanga lane tongej yanga nagbenta kikam ke bangale shisha nga ong api uta bongej hanga uru unle ikam baba ngale ban ule wat kikam ki bakam kraw ban yakile namar ngal lech chokpa kat yakaba pi pan na kerteng junga kan le kaya kata bad on penduk burom ya ukpa hau kun lada pipan ha kerteng junga kan le ya kata the gospel jong try